Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Faslun ay hadha faslun. Faslun ay hadha tegese utawi iki iku faslun anak fasal suci. Wa syaraitu wujubi sholati thalathatu asya'a. Wa syaraitu wujubi sholati utawi pira-pira syarat wujubi salat iku thalathatu asya'a telu pira-pira suci-wici. Ahaduha utawi suwijine thalathatu asya' iku al-islamu iku Islam. Fala tajibu mungko fa'nya fa tafre mula fala tajibu mungko ora wajib apa as-shalatu salat wajib alal kafiri ngatasi kafir al asli kang asli. Kafir asli yakni kafir yang bukan murtad, artinya masih dalam keadaan kekufuran, belum masuk Islam sama sekali. Wala yajib bulan ora wajib alaihi ngatasi kafir asli apa qadauha apa ngodai salat idza aslama ing dalam nalikane manjing Islam sapa kafir asli. Jadi fasal ini menjelaskan tentang masalah syarat-syarat wajib salat. Di sini dijelaskan syarat-syarat wajib salat. Kalau di dalam kitab sini ada dijelaskan cuma 3 perkara. Tapi kalau di dalam kitab-kitab lain itu ada tambahan 3 lagi, berarti 6. Ya, pertama ya ini nanti dijelas tambahan tersebut itu saya sebutkan di sini, yaitu tambahannya yang tidak disebutkan di sini adalah harus bersih dari suci dari haid dan nifas. Yang kedua yakni salamatul hawas. Salamatul hawas artinya panca indera dia, ini mulai dari mata dan juga telinga dia sehat walafiat. Nah, jadi kalau orang yang dicipta lahir mulai dari lahir kok dalam keadaan buta dan tuli, semisal walaupun dia bisa berbicara tapi tuli dan buta, nah ini nanti tidak wajib untuk salat. Kemudian yang ketiga, tambahan yang ketiga adalah bulughud dakwah, tersampainya dakwah Islam pada orang tersebut. Jadi kalau orang belum pernah didatang atau belum pernah ada ajak-ajakan Islam sama sekali, biangkana seperti halnya berada di pinggir gunung, orang pedesaan dan sangat pelosok semisal, sehingga tidak ada kabar tentang Islam sama sekali, maka bagi mereka tidak wajib untuk melakukan sholat seperti itu. Itu tambahan 3. Selanjutnya ini adalah pertama di sini yang disebutkan di dalam kitab Fathul Qaribnya dan Takrib. Ini pertama syarat wajib sholat adalah harus masuk Islam, harus Islam. Maka bagi orang kafir asli yang belum pernah masuk Islam tidak wajib sholat, dan juga tidak wajib mengqadai sholat apabila dia masuk Islam. Wa amal murtadulan ana pun utawi wong kang murtad, wong kang metu sangka Islam, fatajibu mongko iku wajib alaihi ing atase murtad apa sholatu sholat wa qada'uha lan qada'i salat. In ada lamun wajib qada'i salat in ada lamun balik sapa murtad ilal islami maring Islam. Bagi murtad, orang yang keluar dari Islam, dia tetap berkewajiban melakukan sholat dan mengqadai sholat
apabila dia kembali masuk Islam. Ini bagi orang yang murtad. Ta'udzubillahi min dzalik. Semoga kita selamat dari murtadan. Wasani utawi kang nomor pindho utawi kang nomor loro iku al-bulughu iku balik. Fala tajibu mongko ora wajib apa salat ala sobiyin ing atase bocah cilik lanang wasobiyatin lan bocah cilik wadon. Lakin yuk marani tetapi ini diperintah sapa sobi wasobiyah biha kelawan ngelakoni salat ba'da sab'i sinina ing dalam sawise umur pitu pira-pira tahun. In hasala lamun hasil apa at-tamyizu apa tamyiz bisa bedakno biha kelawan sab'i sinina. Wa illa lan lamun ora hasala at-tamyiz biha fa ba'da tamyizi muqa diperintah fa ba'da tamyizi muqa diperintah ing dalam sause tamyiz. Jadi wajib syarat yang kedua adalah harus balik. Sudah mencapai umur baligh. Maka bagi anak yang masih kecil, masih bayi, belum tamyiz dan baik perempuan maupun laki-laki ini tidak berkewajiban untuk melakukan sholat. Akan tetapi jika dia sudah mencapai umur 7 tahun dan sudah tamyiz, umur 7 tahun dan sudah tamyiz, dia nanti diperintah untuk melakukan sholat. Tujuannya supaya dia itu nanti terbiasa melakukan sholat ketika sudah balik. Ini syaratnya harus tamyiz. Diperintah tadi ketika sudah tamyiz. Jadi tidak ada kaitan, artinya tidak harus umur 7 tahun. Kalau sudah tamyiz, walaupun dia sebelum umur 7 tahun sudah tamyiz, maka dia tetap berkewajiban, dia nanti diperintah untuk melakukan sholat. Dan ketika tamyiznya lebih dari 7 tahun, umur 9, 10 semisal, maka dia pada saat umur 7 tahun tidak usah diperintahkan karena belum tamyiz. Karena orang yang belum tamyiz, walaupun umur 8 tahun, 9 tahun belum tamyiz, ini ibadahnya tidak sah. Kalau ibadahnya tidak sah, lalu bagaimana dia mau diperintahkan tentang ibadah yang tidak sah? Seperti itu. Tamyiz itu seperti apa? Artinya tamyiz itu adalah seorang sobi, anak kecil, sudah dalam definisi atau pengertian tamyiz sendiri, yaitu dalam pendapat yang paling baik mengatakan definisi yang baik yaitu adalah seorang anak kecil yang walaupun laki-laki dan perempuan sudah bisa makan sendiri, minum sendiri, dan bisa istinja sendiri. Ini menurut pendapat yang lebih baik, takrif definisi dari orang yang sudah tamyiz. Wa yudrabani lan dipukul sapa sobi lan sobiyah ala tarkiha ing atase ninggalna salat ba'da kama li asyri sinina ing dalam sause sempurnane umur 10 pira-pira tahun. Kalau sudah umur 10 tahun nanti dia dipukul ketika meninggalkan sholat. Tujuannya ini apa? Tujuannya ini adalah untuk tamrin. Tujuannya itu adalah untuk takdib, pengajaran supaya dia terbiasa nanti. Bukan tujuannya untuk ukubah atau sanksi baginya, siksaan atau hukuman baginya, bukan. Untuk memukul pemukulan seperti ini itu tidak menurut pendapat yang mu'tamad biqadril hajah. Biqadril hajah seperti apa? Sesuai kadar kebutuhan. Walaupun melebihi 3 kali menurut pendapat yang kuat ya, tapi syaratnya tidak sampai melukai. Tidak sampai melukai. Walaupun 3 kali, kalau butuhnya
dipukul ya dipukul, tapi syaratnya tidak boleh sampai melukai. Jika kok sampai melukai maka tidak boleh memukul. Seperti itu. Wasalisu utawi syarat kang nomor 3 iku al-aqlu iku akal, duweni akal. Fala tajibu mungko ora wajib apa salat ala majnunin ing atase wong edan. Jadi yang ketiga, syarat yang ketiga adalah dia itu mempunyai akal. Maka tidak wajib salat bagi orang yang gila. Maqalu utai pengendikane musannaf ngendika ing wa huwa haddut taklif. Wa huwa utai al-aqal iku haddut taklif iku batasan diperdi, batasan dibebani. Iku utai pengendikane musannaf wa huwa haddut taklif iku saqitun iku gugur fi ba'dhi nusakhil matni ing dalam sebagiane pira-pira tulisan naskah kitab matan. Ucapan musannaf di dalam sebagian naskah kitab matan wa huwa haddut taklif ini tidak ada, artinya tidak disebutkan. Wassalawatu titik sudah selesai. Wassalawatu tawi pira-pira salat al-masnunatu kang disunnahno iku khamsun ana 5. Salat-salat yang disunnahkan ini ada 5. Nah. Al-idani rupane salat riyaya loro. Ai salat Idul Fitri tegese salat riyaya fitr, wa Idul Adha lan riyaya adha, riyaya korban. Jadi sunnah paling utama adalah salat Idul Adha, kemudian salat Idul Fitri, kemudian selanjutnya adalah salat gerhana matahari, kemudian salat gerhana bulan, kemudian salat istisqa, dan selanjutnya ada nanti disebutkan dalam perinci. Wal kusufani lan salat gerhana loro, ai salatu kusufi syamsi tegese salat gerhana rina, gerhana matahari, wa khusufil kamari lan gerhana rembulan. Sunnah. Wal istisqa lan salat istisqa, ai salatu tegese salat istisqa, salat jaluk udan. Ini salat sangat disunnahkan ketika dalam kondisi paceklik, kondisi yang sangat musim kemarau, tidak ada hujan sama sekali. Disunahkan untuk salat istisqa walaupun berulang kali, walaupun sudah melakukan salat istisqa tapi kalau belum diberi hujan, maka nanti tetap disunahkan salat istisqa. Wasunanu tawi pira-pira kesunahan at-tabi'atu kang anut lil faraidhi maring pira-pira salat fardu. Ayu abbaru lan ditembungno anha saking as-sunan at-tabi'ah hadil faraid. Aidon halimane apa bisunnati kelawan sunnah ar-ratibati kang ajeg. Ar-ratibati kang ajeg itu artinya kang rutin. Wahia utawi sunan at-tabi'ah hadil faraid utawa sunnah ratibah iku sab'a asyarata iku ana 17 rakaatan apane rakaate. Ini menerangkan tentang masalah salat rawatib, salat yang qobliyah dan ba'diyah satu hari satu malam, artinya itu ada 17 rakaat ketika dijumlah total. Rakaat al-fajri rupane 2 rakaat salat fajar, yakni qobliyah subuh. Wa arba'un lan 4 rakaat qabla dhuhri ing dalam sadurunge salat zuhur, wa rakaatan lan 2 rakaat ba'daha ing dalam sausi salat zuhur. 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur. Wa arba'un lan 4 rakaat qabla al-'asri ing dalam sadurunge salat asar. Wa rakaatan lan 2 rakaat ba'dal maghribi ing dalam sausi salat maghrib. Jadi jumlahnya nanti ada 17. Wa thalathun lan 3 rakaat ba'dal isya'i ing dalam sausi salat isya yutiru gawe ganjil gawe salat witir sapa wong bi wahidatin kelawan sak rakaat minhuna saking thalathin.
Jadi ada 17. Pertama ketika dikalkulasi adalah 2 rakaat sebelum sholat subuh, 4 rakaat sebelum sholat duhur, berarti 2 tambah 4 6 rakaatani ba'daha, 2 rakaat setelah sholat duhur tambah 2, 6 tambah 2 berarti 8. 4 rakaat sebelum sholat asar, 8 tambah 4 12. Terus 2 rakaat setelah sholat maghrib, 2 rakaat setelah maghrib jadi 14, ditambah 3 rakaat setelah sholat isya, yaitu sholat ba'diyah isya dan sholat witir 1 rakaat. Wal wahidatu tawi sholat kang siji sak rakaat, iya al wahidah sholat sak rakaat iku aqallul witri, iku luweh sithik-sithik sholat witir. Wa aktsaruhu tawi akeh witir iku 11 asyarata, iku 11 rakaatan apane rakaate. Sholat witir ya paling sedikit minimal 1 rakaat, adapun paling banyak 11 rakaat. Wa waktu tawi waktune witir iku baina sholatil isya'i, iku tetep ing dalam antarane sholat isya wa tulu'il fajri lan mlete fajar shadiq, yakni masuknya waktu subuh. Waktunya sholat witir itu adalah setelah sholat isya sampai sholat fajar, sholat subuh. Itu waktunya harus dilakukan setelah sholat isya. Maka dari itu falau autara mungkalamun witir, sholat witir sapa wong qabla isya'i dalam saat durunge sholat isya, amdan kelawan jarak au sahawan utawa kelawan lali, lam yu'tadda mungko ora diwilang-wilang apa bi kelawan witir. Jika seseorang melakukan sholat witir, niat sholat witir sebelum isya disengaja ataupun lupa, maka tidak dianggap menjadi sholat witir. Oratibu tawi sholat kang ajeg, sholat kang rutin kang ajeg, al muakkadu kang dikukuhno, min dalika saking mengkono at-tabi' lil faraid kullihi hiya sakabehane dalik iku asyru rakaatin, iku 10 pira-pira rakaat. Dari sekian sholat rawatib, sholat qabliyah dan ba'diyah yang disunnahkan yang ada 17, yang paling dianjurkan, paling muakkad itu ada 10 rakaat. Rakaatani rupane 2 rakaat qabla subhi dalam sadurunge sholat subuh, rakaatani lan 2 rakaat qabla dhuhri ing dalam sadurunge sholat duhur, rakaatani lan 2 rakaat ba'daha ing dalam sawise zuhur. 2 rakaat sebelum sholat subuh, 2 rakaat sebelum sholat duhur, dan 2 rakaat setelah sholat duhur. Rakaatan lan 2 rakaat ba'dal maghribi ing dalam sawise sholat maghrib, rakaatan lan 2 rakaat ba'dal isya'i ing dalam sawise sholat isya. Jadi ketika dijumlah semuanya ada 10 rakaat yang sangat dianjurkan. Wasara sunawafila utawi telu pira-pira salat sunnah iku muakkadatun, iku salat kang dikukuhno, ghairu tabi'atin kang ora anut lil faraidi maring salat fardu, pira-pira salat fardu. Ada 3 sholat yang sangat dianjurkan, tapi sholat tersebut bukan termasuk sholat rawatib, bukan termasuk sholat ba'diyah atau qabliyah. Ahaduha utawi swijine salasun nawafil iku sholatul laili, iku sholat bengi. Yang pertama adalah sholat di malam hari. Wan naflu utawi sholat sunnah al mutlaku kang mutlak. Fil laili ing dalam waktu dalu iku afdalu, iku luweh utama. Wan naflu utawi sholat sunnah al mutlaku kang mutlak fil laili ing dalam waktu dalu iku afdalu, luweh utama minan nafli tinimbang sholat sunnah al mutlaki kang mutlak fin nahari ing dalam waktu rino. Sholat sunnah mutlak
di malam hari ini ada namanya sholat sunnah, yang namanya sholat sunnah mutlak. Artinya mutlak ini tidak ada batas, diniati apapun tidak ada. Ini namanya sholat sunnah mutlak. Itu lebih utama di malam hari daripada sholat sunnah mutlak di siang hari. Wa naflu tawi sholat sunnah wasatal laili ing dalam tengah-tengah dalu, tengah-tengah wengi iku afdalu luweh utama. Summa akhirahu nuli ing dalam akhire lail iku utawi nafal iku afdalu luweh utama. Wa hadza utawi ikilah an-nafal wasatal lail afdal summa akhirahu afdal iku liman iku tetep kedue wong kosama kang bagi sapa man alaila ing wengine aslasan kelawan pira-pira telu. Jadi sholat sunnah di tengah malam itu hukumnya lebih utama. Kemudian ketika dilakukan pada akhir malam itu lebih utama lagi. Ini bagi orang yang membagi malam harinya dengan tiga bagian. Wasani utawi sholat sunnah kang nomor loro iku sholatud duha, sholat duha. Wa aqalluha utawi luweh sithik-sithike sholat duha iku rakaatani rong rakaat. Wa aksaruha utawi luweh akeh-akeh sholat duha iku sinta asyrota rolas rakaatan apane rakaate. Jadi yang kedua sholat sunnah muakkad yang bukan termasuk sholat rawatib, yang kedua adalah sholat duha. Minimal sholat duha 2 rakaat, paling banyak 12 rakaat. Adapun adnal kamal paling mendekati kesempurnaan itu nanti 4 rakaat. Kemudian yang lebih utama 6 rakaat afdaluha, dan kemudian yang paling banyak dan juga yang paling utama lagi adalah 8 rakaat. Menurut pendapat mentoknya 8 rakaat paling banyaknya. Menurut pendapat yang muktamad. Berbeda dengan pendapat yang mengatakan bahwasanya yang paling banyak maksimal sholat duha, ada yang mengatakan 12 rakaat. Dan ini adalah pendapat yang disetujui oleh si syarih ini, pensyarah ini. Ya, ini Ibnu Qasim Al-Ghazi. Syarahnya adalah Ibnu Qasim Al-Ghazi. Waktu ini sholatud duha iku minir tifai syamsi, awit saking munggahe srengenge ila zawali hatu meka maring ling sire srengenge. Kama kaya pendapat kala kang ngendikakno ing ma sapa An-Nawawi Imam Nawawi fi tahqiqi ing dalam kitab At-Tahqiq wa Syarhil Muhadzabi ing dalam Syarah Al-Muhadzab. Waktu melaksanakan sholat duha itu mulai dari naiknya matahari kadar 1 tombak, dalam kitab lain kadar 1 tombak, mulai dari itu sampai tergelincirnya matahari, zawalis syamsi, tergelincirnya matahari. Wasalisu tawi kang nomor 3 iku sholatut tarawih, iku sholat tarawih. Sholat yang ketiga adalah sholat tarawih. Wahia utawi sholatut tarawih iku isyruna iku 20 rakaatan abane rakaate bi asri taslimatin kelawan 10 pira-pira salaman fi kulli lailatin ing dalam saben-saben wengi min ramadhana saking bulan Ramadan. Ini khususiyah di dalam bulan Ramadan. Sholat tarawih ini sangat dianjurkan, ada 20 rakaat. 20 rakaat ini nanti dibagi 22 sehingga ada 10 salaman. Wa jumlatu wa utawi jumlah sholatut tarawih iku khamsu tarwihatin iku 5 pira-pira
istirahatan, piro-piro ngasuhan. Tarwihat maknanya adalah yakni ngasuh, istirahatan. Enak-enakan dalam rohah, enak-enakan. Wayan wilan niat sapa syaksu awa-awaan bikulli rakaataini kelawan saben-saben rong rakaat niat at-tarawiha ing salat tarawih au qiyam ramadhana utawa niat ing qiyam ramadan jumenengi wulan ramadan yakni ibadah salat walau sholalan lamun salat sapa syakhs arba'a rakaatin ing papat pira-pira rakaat minha saking salatut tarawih bitaslimatin kelawan sak salaman wahidatin kang siji lam tasihha mungko ora sah apa salatut tarawih. Andaikan seseorang salat tarawih dijadikan 4 rakaat 1 salaman, nah ini nanti salatnya lam tasihha, tidak sah. Wa waktuha utawi waktune salatut tarawih iku baina salatil isya'i tetap ing dalam antara salat isya wa tulu'il fajri lan melete'e fajar tsani, fajar shadiq. Ini sama waktunya dengan salat witir, waktunya sama. Yakni apa? Yakni waktunya salat tarawih antara salat isya dan antara terbitnya fajar shadiq. Fajar shadiq berarti nanti keluarnya fajar shadiq, masuknya waktu subuh. Faslun wa syara'itus sholati qabla ad-dukhuli fiha khamsatu asya'a wallahu a'lam bis-shawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.